Attention! Christy.
Ciao Giulia, prego se la via!
posso riconoscere ai Dani Amal. Wręcza studentę podejmowaną nasi sejmistowi, utrączka, animacja. Básicamente, no canto dos negócios, quindi ci dividiamo
Tego słowa bliżsi dobrze mi cisną. Zabieg segmentu, zabieg Iskućitelja obeh strani na domači strani je izključen 444 šnok, na gostujoči strani pa 7 Ajdani Aman. Siły przeciwko wymiaci zawodniki odchania wody liczami mieniami. Za goste Josiego Klepne Grigor. Rezultat je 12 proti 10. Pogovarjanje se odrudi prvega polčasa. Reprezentanti na Bradu.
Monace. Continuamos Christie.
Jeszcze napad za Kostę. Ostatnie 16 minut. Zobaczcie 2 minuty do końca pierwszego półczasa. Drugi półczas mecz swoim krańcowym Krasnikom. Rezultat 3 spodziewany, zobaczcie. Napad dla pozdrowienia gracji Krasnika.
postaram piłkarze zmotywowane. Łowiczek. Krysti.
Przeciwne wiadomości, wysłuchanie. Mamy tylko 3
Siedem trochę za gostę. Czas zabiegł za gostę. To zjemy Tomasz Libicz.
2 minuty każdy. Za Tomańczynego coraz tylko 25 siłowny szat. Zagłosnego Izmael Jasny, Uratipa, Kumek, Bates. Zadete Ramić Jasmina. Zlata minuta pięknie. 30 kroki do piękna. Tutaj,